Mana tahu. Lah, daripada nungguin kopi kagak ada, bungkusin itu dulu jambu tuh. Ya, bungkusin jambu dulu dah. Ngopi ya belum. Tahu bini kemana tahu, ngayap aja. Apa sih bang? Saya dengerin lagi ngedumel aja dari di sono, dari dalam. Emang malu dari mana aja? Ah, orang saya habis ngempanin ayam, sono di belakang. Udah kalau gitu kita ngobrol aja dulu di situ tuh, balai tuh. Ya udah yuk. Ya, nyalu duduk sini lah, kita ngobrol. Iya, emang mau ngobrolin apaan sih? Itu ngomongin anak kita, dia kan udah gede. Kali dia ada demenannya, itu maksudnya. Lah, kalau itu mah saya kagak tahu ya bang ya. Coba aja tanya sama anak kita sendiri. Ya, panggil lah orangnya dah. Yot, Boyot. Janya, banyak. Nih, babe lu manggil nih, tahu mau ngomongin apaan? Kenapa be? Ini duduk sini. Aduh. Ngapa be? Ngomong apa nih? Itu masa lalu lu kan udah gede. Kali lu ada demenan lu orang-orang sini begitu, babe mah nanya. Oh, masalah itu. Iya. Sebenarnya mah ada aye, cuman masih malu ngomongnya sama babe. Tapi orangnya kira-kira ini mah ganteng gak kayak babe gitu. Gantengan dedemenan aye. Oh, ya udah dah kalau begitu mah lu hati-hati aja. Iya karena udah gede. Iya, kita juga babe tau sendiri pokoknya. Sekarang mah gini aja, udah lu masuk dulu sama nyalu udah berdua dah. Nyeduin babe kopi nih, babe dari pagi belum ngopi nih. Udah, ayo masuk dulu ya, Be. Iya. Ayo, Nyak. Iya. Weh, Madi. Iya, Bang Duren. Hari ini kan kita dapat tugas nih dari Tuan Bek Iya. buat nagih utang ke rumah Bang Mijan. Bang Mijan yang krempeng itu. Iya, yang kecil banget, yang kecil banget. Iya, yang susah. Iya. Pokoknya biar gimana juga kita harus dapat. Yaudah, yaudah. Kok muka lu kagak enak banget sih? Muka lu ngeledekin gua kayaknya. Topeng buka. Dah. Pokoknya biar gimana juga kita harus dapat. Pakai Iya. kekerasan-kekerasan. Kita babat terus. No. Woi, Bang Mijan. Bang. Ya ada apa, Bang? Ini gimana urusan? Urusan utang. Utang Tuan Bek. Ya habis gimana, Bang, saya kalau udah kagak ada? Gua kagak ngerti. Pokoknya kalau lu kagak bayar, tanah lu yang Blok Kidul gua sita. Ya, wow. Cuma satu-satunya itu milik saya. Lah lu gimana mau bayar? Oh, jadi lu kagak mau bayar? Bukan nggak mau bayar, Bang. Kan saya kagak punya. Saya mau bayar pakai apa? Kan tadi saya udah jelasin tadi. Jadi lu beneran kagak mau bayar nih? Hah? Kagak, Bang. Tapi saya kagak ada. Mau dibayar pakai apa? Kakaknya tanah lu yang di Kidul gua sita. Jangan, Bang. Lu gua acok sih, lah. Lah, abang gua gituan, Bang. Emang abang tukang? Lah gua salah bawa mati. Pakai golok lah mati. Nih. Woi, jangan, gua juga takut. Gua takut. Ampun, Bang. Bang, ampun, Bang. Babe. Lah, apa ini? Babe aja diapain? Wow, wanita. Woi, mati. Iya, Bang. Wanita. Wow. Jadi gini aja dah. Ini Bijan, duduk. Berhubung lu nggak kuat buat bayar utang, Iya, Bang. Tanah yang di Kidul juga lu kagak kasih. Iya. Anak perawan lu gua bawa. Jangan, Bang. Buat Tuan Bek. Wow. Mau, Bang, ayo ah. Lu harus mau. Pokoknya kita Udah, angkut. bawa, udah. Babe, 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 babe. Bang, Babe, Ayo. babe, ayo, babe. Aduh. Ayo. Bang, bang, buset ini gua. Aduh. Bang, bang, abang apa? Bang, abang apa? Bang. Lah, anak kita mana, Bang? Culik sama anak buahnya sampai mati. Ya, sini dulu, sini, Bang, sini, Bang. Ya Allah, Bang. Jadi si Boyot dibawa sama anak buahnya ono. Iya, dibawa kabur tadi barusan. Ya Allah, Bang, gimana ini jadinya, Bang? Ya Allah. Anak buah disuruh nagih utang. Utang bae dari pagi sampai waya gini belum datang juga, belum nongol batang hidungnya. Apalagi suruh macul di sawah kali sama gua ya. Bangetan banget dah waya gini. Beresin bang. Udah. Waduh. Siapa itu yang ditarik-tarik? Perempuan. Wah, parah nih. Kayak ada yang kagak beres nih. Gua parahin lah. Tunggu dulu. Apa-apaan ini? Ini siapa yang mau dibawa? Ini bini gua. Oh, bini abang. Maaf deh kalau kayak gitu dah. Lu mau apa lu? Bang, bukan bang. Mau diculik bang. Tolong bang. Lu baru anak kemarin mau ikut campur urusan gua lu. Maaf nih bang, bukannya ayah mau ikut campur urusan orang nih. Tapi cara abang salah kalau nyeret-nyeret cewek kayak gitu bang. Itu urusan gua, lu mau ikut campur? Waduh bang, kalau kayak gini mah udah kelewatan bang caranya bang. Jadi lu mau apa? Lu nggak senang? Ayo kalau nggak senang. Wow. Made, lu ada apa ini? Cecunguk. Baik bang. Oke deh, kalau abang maunya kayak gitu. Oke. Set, bang, tangan dulu bang. Apa? Aduh. Set, lu belum berantem udah keplinder. Buset lu, muka doang serem sama begituan kalah. Bang, mau kemana bang? Sini. Lewat. Gua pengen tahu bang, lu kayak gimana. Kalah dulu, masa gua kalah dulu lah. Aduh, segitu doang permainan lu. Boleh juga bang permainan lu. Ternyata bukan cuma muka lu doang jelek, permainan lu juga jelek. Hai. Gua balik lagi. Gua maju, gua mundur lagi. Wes. Udah bang, ampun bang. Aduh. Made. Udah, kita balik. Kita ke tempat Bang Wek. Neng. Iya bang. Neng nggak kenapa-napa Neng? Enggak bang, ayo nggak apa-apa. Makasih ya bang ya, iya, udah tolongin. Sama-sama Neng. Itu emang kenapa mulanya bisa ditarik-tarik begitu Neng? Itu bang, gara-gara lantaran Babe Ai punya utang sama juragan Bek Marjuk. Iya jadi sasarannya. Waduh, bener-bener keterlaluan itu Bek Marjuk. Wah, yaudah Neng, tapi nggak apa-apa kan? Alhamdulillah bang, ayo nggak apa-apa. Makasih ya bang ya, udah nolongin Aye. Sama-sama Neng. Yaudah, ini kan udah ajan asar ya Neng. Iya. Yuk, abang anterin aja pulang yuk. Iya yuk bang.